ក៏សូមជម្រាបសួរបងប្អូនដែលជាសប្បុរសជនទាំងអស់គ្នាជាទីនឹករលឹកនិងជាទីរាប់អានផងដែរហើយនៅក្នុងគណៈនេះប្រវត្តិបានទៅស្រុកស្អាងបានធ្វើនៅបបរយ៉ាងធំមួយផ្ទះថ្នោតចែកជូនទៅដល់ចាស់ចាស់បានទទួលទានបរិភោគក៏ជាខាងដែងទេយ្យទានផងដែរហើយអ្នកទាំងអស់នេះក៏បានទស្សនានៅខ្សែវីដេអូនេះរួចហើយប៉ុន្តែ đời xe bị ổn ấy bằng to một mối tiết ban chụp lục dây mà nè để miền mùa thà là ngay sọc ngô để quạt trình châm chỉ vật đòi ca rư ế chai tờ tam bằng đau này plâu đây kì dô tư chạy chào thì nụ mình đăng thà bê na kì trừ dột tờ tế hay miền khlân mình sâu lọ tế tờ thì nụ hay rồi vốt bán thuơ đầm ná tờ lọp tờ vinh của ban chụp nợ phụ quát នឹងហើយដែលកំពុងតែរើសសម្រាមនោះក៏បន្តដំណើរដើម្បីបានទៅជួបគាត់នឹងយកនៅបទសុភាខ្លះៗពីប្រវត្តិរបស់គាត់នឹងនេះហើយដើម្បីយកមកចែកជូនទៅដល់បងប្អូនដែលជាសប្បុរសជនទាំងអស់គ្នាឬទស្សនិកជនដែលកំពុងតែតាមដានទស្សនានៅ Channel របស់ខ្ញុំជា SKK Share ឲ្យបានទស្សនាឃើញនៅសភាពនៃការរស់នៅពិតរបស់អ្នកដែលទីទាល់ក្រអតិពឹងព្រមទាំងចាស់ជរាផងឆ្លោះបញ្ចាំងឲ្យឃើញនៅជីវិតពិតរបស់គាត់ឲ្យបានឃើញបានដឹងបានឮទាំងអស់គ្នាហើយក៏បើបងប្អូនទាំងអស់គ្នាមានទឹកចិត្តសប្បុរសចង់ចែករំលែកនៅសេចក្តីសុខខ្លះៗទៅដល់ពួកគាត់ក៏សូមបងប្អូនទំនាក់ទំនងតាមលេខ telephone ខ្ញុំដែលដាក់នៅខាងក្រោមនេះគឺ 9806 ហើយខ្ញុំរស់នៅក្នុងសហរដ្ឋអាមេរិកទីក្រុងឆាឡុតរដ្ឋនອດខេឡៃណាហើយនេះក៏ជាផ្នែកមួយដែលក្នុងសកម្មភាពដែលពួកគាត់កំពុងតែទទួលទាននៅបបរហើយនេះក៏ដល់ទីបញ្ចប់ហើយពួកគាត់ក៏បានទទួលទានហើយក៏លារវុធនិងសុភាពត្រឡប់ទៅផ្ទះវិញ ហើយក៏នៅក្នុងគណៈនោះផងដែរក៏បានចែកនៅថវិកាខ្លះៗជូនទៅដល់ពួកគាត់ដើម្បីដោះស្រាយនៅជីវភាពដ៏យ៉ាប់យ៉ឺននៅក្នុងជីវិតដ៏ចាស់ជរារបស់ពួកគាត់នឹងបានខ្លះៗគឺមិនមានជាសមាគមឬក៏អង្គការណាទេនេះគ្រាន់តែជាក្នុងការចែករំលែកជាឯកជនដោយទឹកចិត្តចែករំលែករបស់ពួកយើងក៏បានធ្វើនិងផ្សព្វផ្សាយទៅហើយក្នុង ការធ្វើមិនមែនជាការរៃអង្គាសទេគ្រាន់តែជាការជ្រះថ្លានិងចូលចិត្តមានទឹកចិត្តរបស់បងប្អូនសប្បុរសយើងដែលរស់នៅក្រៅប្រទេសគាត់ក៏ចែករំលែកនៅអ្វីដែលគាត់មានទៅដល់ពួកគាត់ដែលកំពុងខ្សត់ខ្សោយក្រខ្សត់ទីទាល់អត់ទីពឹងនិងមិនមាននៅសេចក្តីសង្ឃឹមថាប្រកបមុខរបរអីទេនៅក្នុងជីវិតរបស់គាត់នេះគឺជាបបរដែង មកផ្ទះថ្នោតនោះគឺអស់មានប្រមាណប៉ុណ្ណឹងឯងហើយរវត់នឹងចាក់ចេញពីទីនោះហើយដោយបានពូលមកខាងដើមចឹងបានជួបលោកយាយម្នាក់ដែលឈ្មោះថាសុកងោនឹងសុកងោហើយមានចៅកំព្រាដែលមានឈ្មោះថាឌីអាយុ12ឆ្នាំហើយក៏រវត់បានឆ្លៀកឈៀងទៅផ្ទះគាត់ហើយនេះគឺជាលោកយាយដែលមានឈ្មោះថាសុកងោហើយនេះគឺជាផ្ទះរបស់គាត់ ហើយនៅក្នុងបរិស្ថានជុំវិញនេះគឺថាមើលទៅមិនសូវជាស្អាតបាទទេគឺអត់ស្អាតបាទហ្មងគឺមិនសូវអីគឺអត់ស្អាតបាទហើយក៏រវត់បានឆ្លៀតទៅផ្ទះគាត់ដោយសារជួបគាត់កណ្ដាលផ្លូវហ្នឹងមិនមានបំណងថាទៅផ្ទះគាត់ទេដោយសារជួបគាត់ហើយក៏បានជួបគាត់ឲ្យគាត់នាំមកផ្ទះឥឡូវបានផ្ដិតយកនៅទស្សនីយភាពពិតៗនេះដើម្បីចែកជូនទៅដល់បងប្អូនអ្នកជាសប្បុរស ជនឬក៏ទស្សនិកជនទាំងអស់បានទស្សនានៅខ្សែជីវិតដ៏ពិតៗរបស់គាត់លោកយាយដែលឈ្មោះថាសុកងោហើយមានចៅឈ្មោះឌីដែលអាយុ12ឆ្នាំហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាក៏តាមដានស្ដាប់នៅប្រវត្តិរបស់គាត់ដែលចុះទៅដាក់ផ្ទាល់ដោយប្អូនសុភាពនិងប្អូនរវត្តហើយសុភាពមានឈ្មោះថាពូតៈហើយនិងរវត្តឈ្មោះពូវត្ត ហើយមានការសាកសួរអំពីជីវិតរស់នៅរបស់គាត់ហើយនិងប្រវត្តិដ៏ពិតៗខ្លះៗនៃជីវភាពរស់នៅដ៏លំបាកតោកយ៉ាកនៅក្នុងវ័យចាស់
chưa riêng này hơi bong phôn từng ốc này nâng bàn tu sân na nơi xài video từng ốc này đài bò ra nìa nâng xa xua đòi sụp hiếp nâng ra vốt hơi nơi tì này cứ bong phôn từng ốc này cầm phung tại tu sân na này cứ ra vốt cầm phung tại xa xua đòi xa xâm lên xào y bếch hay nâng vì lưu sâu xâm lên rồng khan bếch tức nhu cắt cháu hay bình tốt mà cứ thay thức lạc đồ đau dầm lên khi nhầm ở đó này cứ tiếc rồi bỏ quạt hay đại quạt cũng phụng rủ nấu nè tặng ốc nì ở đây rủ nấu nó sẽ rõ đảm rách tặng ốc nì có đăng ngay tha này mình mẹn chỉ tiếc thế để chỉ bỏ phết xong đà để dừng rủ nấu hay sẽ cảm ở phết xoay xoay này cứ quạt rủ nấu thì này cứ tức đầy chào quạt thế hay có đà rư chỉ cầm nát sang à xoay bị tì nụ mọc có phải hai chị kia ao ít là chẳng thức có dùng một bộ chị đôi chị tiết tôm ruột này cứ lại nếu dương nơi thì nếu cứ chia lại đại kia trời bỏ bọn chào thì mình mến chị tì lùm nấu rồi bọn mà nốt để ai ruột này bàn tê hay chẳng bàn là vốt miền ca chạp ở rộm nâng dụp hiếp nó có nông kỳ ca thằng ổn ý có bàn cho tôi xạ xua hay nâng chụp quạt đọc to nơi dụp hiếp bật bật nên chỉ vượt đó vượt bỏ cuộc quạt lại những người đó vượt bàn xạ xua quạt hay nè tặng ốc này có tu sân à nè xài video đây chỉ xâm lên rồi bỏ ra vượt hay nâng xâm lên rồi bỏ sụp hiệp đôi tỏ tới nè có nông về bàn tay tiệt nè chẳng có xô bằng ôn tu sân à nè chỉ vượt bật nâng xài video đáp đôi tỏ tới bàn nhưng bạn xô cổ rục sự việc xua bốc mai bóng ôn bạn đã tay tay nè dùng tu sân à nè chân nè bọc nhóm bạn cũng vượt cổ đôi chỉ vượt tắc phụ tụt nâng UFK Asia Channel và đó là những bạn bên ít những bạn bàn thua tầm lá một căn khu Bredachua và Bredachua đầm bây thua bò bò đầm bây chun tự đó bọc mai bóng ôn ôm chạc chạc lúc ta lúc dây đại quạt màn bò được phốp chung khá rồi đoàn hơi nhưng có thua tầm lá được tam lòng lưu của bàn bởi bà phụ mùi xây tiết có bàn khơi nhục dây mà nè đại quạt có bông tờ rực chia sổ bọ gặp bông gặp đôi chia sổ bọ đọp nơi tam đọp lâu hay nhông có bàn xua lòm lục dây đây lục dây miền mua sọc ngờ bà đại quạt miền bà chôn ra hốt tập đó chất sắp bà mùi chân nam tờ hai hay quạt bằng miền chia mục rà bò với nông ca trình châm chỉ vật nụ tê phục mai bà ôn bà đòi mục rà bò bò quạt cứ quạt còn là chỉ nhẹ rồi có bong nên rồi sờ bỏ đọt làm bây giờ nhiều tuần luộc làm châm để chỉ vừa đáp ổn hay có bong hay sờ bỏ đọt thì sau nó cứ còn được tam để cầm đồ sầm ram để mình khi là sau rồi bà hay thưa mấy bờ một bò một giấy quạt cha hai quạt mình thuê cả cái đầu pi đa rồi sờ bỏ có bong làm bây chỉ châm để chỉ vừa đáp ổn trong là phục nhom cả bàn thưa làm nào cho lòng cả tí đi nhom cả bàn chuột lục dây bà ấy xua nôm bị chi việc bọt quật khắc khắc trong bầy trái chun được bọc mại bọc ôn tu sơn na hay là lần đi khi nhóm của bạn tu tầm nào mà đo tiền hạt bọc lục dây to đại mà đo đại là không phun nước gì hay là phun bấy lục dây phun lệch bấy sọc sang lục dây nhé bà lần đi khi nhóm của bạn tu tầm nào mà đo phun là bọc quật to lục tiền là bọc quật to là bầy xua nôm bị chi việc bọt quật khắc khắc nâng bị sọc tục là bọc quật đại quật ở luôn lưu số thạc quật luôn đây cũng free chứ nghe này hay cả là luôn làm nào mau chỉ mua nhóm nước cứ nhóm bán thua làm nào mau chỉ mua nhập ôn tắt bà ôn tắt là người không có sao quật phòng đài chắc là ôn là miền tiệp bây giờ làm bây xuân đoàn tất cả lục dưới sông chơi bọn bà nhóm chia tổng bộ một nhóm bán là phụ tạc là xô mình chủ nghiệp xua tổ đạo bục mai bóng ôn thằng khăn ông thằng cao của thầy phòng đài hay nhóm được biết cứ bán vừa đầm na chỉ cắt phùm lục dây hay các bạn vừa tiệc hơi lục dây quạt được xùm ram lơ ở rơ chi ấy phong rơ chi đọp được sốt và đảm bày yo tư bọc cái ca nghi bọc chỉnh chấm chi vật chẳng là phục nhung của bạn mà bắt đặt yo rục hiệp các lạc lạc chạy chuồn từ đó ông phụ mình bằng ôn bạn tu sơn á ta về pi chi vật vật từ bỏ lục dây bà anh chẳng là nhung xôm chấm điểm xôm lục dây ấy bà hay lục dây chào xôm xô thì bố pi về mặt bạn ấy lục dây bà chẳng là lục giấy miền trung quê đá lục giấy sọc ngô sọc ngô ấy bà chẳng cùng phép cháu lục giấy hay lục giấy miền trung tầm mà này chất sập cầm mùi hơi chẳng là lục giấy miền côn trao ấy côn trao biết con sợ ọt ọt không
con chào pi ta con chào pi nó còn ru nâu chỉ mùi lục dây rồi mùi còn tôi còn cái can nơi hàng nạp sạch sẽ luôn này luôn chẳng chẳng còn bàn mà lên lục dây vậy nè mau lục lục ấy đôi chư ấy chẳng thì một xíu sọc tục ấy tao nhom tường cá đây này ai nó vâng chẳng lục giấy bọc cọp cái càng gì chỉ nè hả đây chai nữa cứ phần mạnh năm lục giấy chỗ bị năm trong bị năm tăng vì nâu mình lại tăng vì nâu chỗ bị năm bị năm lục giấy chỗ tăng hay hay tăng bị mình nhưng mà tăng vì ở dụng nơi thực ca cả đây nó đỏ màu. Pi bảy chín năm đi đây ta, pi bảy chín năm, pi bảy chín năm, chín năm bốn, chín năm bốn mùa tiên nữa. Dạ, dạ, chín năm bốn. Hay lục dây thà bị không mềm mình. Còn đây bị mềm không mềm gì vậy? Bà, chẳng lục dây tâm tài chập đam chia cả bọ đông chia cái bọ chia cho pi bảy chín năm lục dây nữa. Dạ. Chẳng hay ta lục dây cái ca ta ai cái đọt sài chỉ phía bàn ấy lục giấy chuyển cá bàn nó chuyển cá qua đây nó hồ ở sài bàn bị qua khát đây đó bộ bàn đó bàn bị tụt tụt bàn tụt tụt bàn lạc lạc nó đây dạ bàn lạc lạc bộ sài bàn bị qua khát lạc chân là cụ cụ xa lục giấy nâu thế lục giấy sập ở sập dù dân nó hơn dù dân nó cha dù ơi dân đọc năm á bạn chẳng nhóm bạn chỉ cắt là đọc lời nữa còn bạn khởi lục dây cũng phong tờ rơ bỏ cặp phong hay lục dây mình một sọc ngô lục dây nè hay lục dây mình phải chốn chất sọc bối cho năm ba hay chẳng một cái bó đây phải chăm chỉ vật lục dây nó cứ lục dây rơ bỏ cặp phong làm bây dịnh châm này chỉ vật hay không một thằng ấy lục dây rơ bán bằng mán đấy lục dây mà thằng ấy bán bay ba với tới vô màu đặc đã qua một ngày ban bay bay hay bằng mà chương lục vậy ta mà chương chương thay cái đầu ra nhom tao ngủ chứ thay bay bay nó ta ba bay bay cái nó bay bay nó ta sờ bọ đọp sắt với cả sờ bọ cái bông hay là bông mỏ cái bông chua ấy bỏ đọp còn chua đi kiệt tay như mỏ cho một cái chỉ tha với cá ta ban bằng mà đây lục vậy nó bay bay cái nó một ngày nâng kèm phuôn mà này ọt mô mà cả lâu ọt bàn phèm phuôn thì dạ chẳng là dạ, phê đại lục dây từ rơ nó cứ rơ chỉ riêng đoạt ngay bàn chỉ riêng đoạt ngay được rồi chẳng hả cứ hoạt ngay bàn hoạt ngay giúp bồi dương khá ồ thế bàn làm miên hoạt bàn bà tay ca rơ nó cứ lục dây rơ từ lơ cửa nô tầm rám nó dạ ồ hay vậy tới trai khơi nhà sở tha nằm phía nơi tí nước cứ miên khlân á khlân nó bỏ tê hay lục dây ប្រើម៉ាស់ប្រើអី đảm bảo ការពារខ្លះផងលោកយាយហើយមើលទៅឃើញថាលោកយាយក៏មានវ័យចំណាស់ទៅហើយហើយគាត់វាគាត់ការពារខ្លួនអញ្ចឹងវាអាចប៉ះពាល់ដល់សុខភាពរបស់គាត់ហើយឃើញថាលោកយាយរស់នៅតែម្នាក់ឯងទេមែនទេចាអញ្ចឹង២នាក់ចៅទូចមួយហ្នឹងនោះអនុបាទហើយវាមិនទាន់ចេះរកអីស៊ីចិញ្ចឹមហើយអញ្ចឹងកូនលោកយាយមានកូន២នាក់ចា đây là ta lục dây miền xa mà nhất á hay quạt phụ có đai miền mà mơ lục dây ở đây à ní mơ đai là nung dù dù quan mong đó miền hồi ngày miền hồi bài tật tật đai từng chế ai chung lục dây nhớ miền hồi đai mà nó có cái bà chừng xa mây lục dây còn một tụ tụ mòn là việc dù ai lục dây dù ai buồn chập hay tăng vì lục dây cao nơi vì vì vây mây máu ta lục dây miền một là bói đây là chậm là chiều kiếm một là bói nhầm đau xì chua ký cả nơi ta có chùm sắp tới trẻ đau xì chua ký tới mà chọc cho cả, cả là ta luôn ta luôn có thơ chiên thơ chiên hay lục dây nơi tè chứ nơi tiền thơ ban cho nó đôi thơ tè hủy không anh chứ nó nhầm vô từ lúc vô tới chân chấm là bắt đầu bị cọt sầm mắt luôn vậy đá xì chua kì thưa vậy đây luôn thưa cao kì sấy của thưa sấy chan bông của ai đam ba như thế này ok tôi thấy đam cô đam đấy đam ấy ấy nó nhầm đá nó thưa nó lứa mình bổn chấm là lục dây ai trong địa bàn thế vì chiều phim lục dây rồi thằng ấy đi ta lục dây miền hộp cho cục còn thế nhiên ấy ban cua xong đã cục còn đây vì khoảng khát ấy thì tục tổ ban chắc lục dây bên cái nông họ ngay đấy lục dây bên chồng người bị chạm cái chưa là hốt đâu cùng ban năm á
nhóm chọc chương nó hay đau rồi giờ mà là chị con chơi tàu rồi một thằng đau đau rồi chơi con ta chạy cả phố rồi thôi chứ mà gì mới mang tới bệnh viện mới ta chưa bây giờ nhóm ớt đau tàu bệnh thắng tàu là xong mà năm kia nó năm mấy kia chọc chương chọc ấy nó chọc chương thỏa mệt ba nó chọc lăng tục tục rồi hay bật sân trên lục dây chọc đây chọc chương lục dây ớt ai từ rồi chỉ chai rồi chỉ bỏ đo bàn tí chẳng ta lục dây miên thảm cài nãy là tình bài tình mà hồ nhau hồ tình năm tình yêu mình lưu với chúa luôn nó tao được biết đó chẳng là thảm cài chả bao nhiêu là gì mà so lên tình tuốt cháu chết là tình đâu còn ban mưa luôn tình tuốt chẳng là cháu xong xua và to tiết ta lục dây miên cô mà nóng từ hồ một là bò với trong hồ một là bò với xây đấy nâng từ hồ ấy buộc nịt cùng bàn nịt bò tao nịt nhiều mừng ăn trong luộc nồng cua bánh treo nồng một chốc ấy trong ấy họ ta nhom tao muối chứ chờ muối chứ nào tao muối chứ chờ hai tao muối chứ chăng mà nãy đào hứa chăng ha chăng lúc đấy sập chết nó đào được còn phong được còn bỏ đó mua chỉ vật không mua chỉ vật ngày nào ngày nắng đó trong bon chỉ mua bò vậy xây đây trong thấy bộ dụ can chỗ này hay na phích thì mốc phích thì cối cột phích hay na về hot chơi hot chứ rồi chăng chăng mà chăng lục dây hoặc ngay ai đi bò ba đấy bị chụp lồng ba là bò lục dây đây lục dây miền nông chỉ vật phải chạm ngay lục dây ai triệt lo ban đấy lục dây, ta tụng lục ba lục dây ấy khá nhỉ, tụng lục ba là biết lục chất, nó quá khát là vậy khá, ba triệt lo, đẹp mới mới, nhóm quá khát, giờ sập bay nhưng cái đau ấy đau ấy liên bang kia, lực đâu phải lý nhá, mà là nó đau đấy, nhóm kia bỏ bát đá bộ, kia lính đang thương mất, mù bị lên trời, còn lực tất, chẳng nâng tam tầm nợ nâng tất, vậy đây lục dây quá khát từ cả ruộng nơi đó xa miền tây thầm bay lịch tắc học của bay một bay được trong tây hay là chèn nó thu thuê đào làm lơ lơ mà hay là sang xây nó cứ thu thuê cho là ho là heo thuê mà sai cho là một bạc một cả ruộng nơi cho chúng đấy đại ca học cho quanh ta làm gì cục con là tề học cho chuyên cai với cục con đó chuyên cai với bác khác tịnh tôi cái thứ trẻ bà chắc là to đầm nơ tới kia tới bà chăng là tục làm bạ bao lâu chơi khăn những cái cứ làm cá nặng đấy, tèn làm bài chẳng hạn như thế này. Bà còn ta miên tiệm bây giờ là mấy xu sầm nua từ căn lục dây sầm chơi. Ba là ngày lục dây chào sầm xu mà mặt pi mà tiết, là ngày thầy chào xu thà ta chào rồi bỏ lục dây nhá, lúc nào thì mười lục dây ta cũng lại có nợ. Lên kia tầng ao hơi lên kia ao mình muối âm mai viên là muông à muối nên mình phun trong chẳng cháu tàu chỉ bật tục rồi bỏ lục dây và chẳng lục dây ban là dùng ra chỉ mùi lục chát cháu hay cháu hay gọi ngay gọi riêng này đấy nhóm ọt miên ấy ao hiến là ta gọi ngay ban tàu hiến này chẳng ọt ban hiến hiến tăng ngay cháu mùi nè mơ mình đi mơ mùi mơ nè mơ bộ ừ, ớt ớt hủi ớt ớt hủi tê thầy con này dùng má này hả đọc pi nam hay hả ngay tờ hiền ở đấy ngay ban tờ hiền này chứ mình chẳng mẹ ban tờ hiền chứ không khoa chi phiếp này khoa chi phiếp này khoa chi phiếp này khoa chi phiếp này nào hả ngay mờ xong bởi thân nào thì mua gọi tờ chô này vì hiện môn mà đo ngay nằm môn muốn hiện ban châu tị bay ấy ai đo nằm đi nhầm ớt miên hột ớt hủi cái ra chụp hơi ra chạy sấy nhầm tôi với ở khang ở những cái ớt vô lôi này là gọt dừa nhá cái ớt vô lôi này tất cả là có quạt chiều kiếp vì chỉ cái ra chụp hơi cho ngày được đấy chụp hơi hay khẩu lá ngay bị tiêu dương này sẽ lá quạt chè sấy giờ xây hay chắc ngờ lúc giấy tục ọt ban ca riêng sốt bỏ quát rồi hay tình chụp hâu tình á tình khó ai oi bia ấy mình nuôi nả chẳng môi pro miền là dụ đọc pi chân nam đọc nam có lọc riêng mà đó rồi chắc mà đáy đây nè còn lên liệt nít rồi bảy bạc sẵn rồi bảy bạc rồi bảy bạc rồi chẳng môi phóng nơi là môi lúc giấy đâu môi lúc giấy nè hay ọt ban tử điên tì ọt dụ đọc pi chân nam hơi có riêng ban đọc nạn đi bay một tay đó là lúc giấy ọt miền chỉ phiếp đó cục cung được bỏ quát
ສະເພົາໃບຕາອາມີຫຍັງບ່ອງຈົນບ່ອງຈົນບ່ອງຈົນປານແຕ່ລະບ່ອງຈົນຈົນຊູຄຸມຍປ້ອນຕິດປີຈິດຄຸມຍປ້ອມາຄຸມຍອ້າຍຈົນຈູເລີນໄວ້ຫຍັງຈົນຄຸມຍຈົນຄ້າງອັນນັ້ນລະຄວາຄາດໄວ້ຄືແບບແບບບໍ່ຄວາຄາດອ້າຍຕາໃຜສະເພົາອ້າຍຄວາຄາດກະຕາມສະເພົາຄະດາຕາບໍ່ແມ່ນສໍາລະຍະປານນັ້ນຄຸມຍໂຈເລີນໄວ້ຫຍັງ ໃຫ້ຈະບໍ່ອັດໂຈດເຕິດຖ້າປູປູນັ້ນເຕັ່ງສໍາລະຍະນັ້ນອ້າຍຫິນໃຫ້ຄົມອັດໂຈຫິນຫຍັງຫມາຍດາລໍຕາມມັດເກັດຕາມອີ່ອັດບານຫິນຫມານຄາຍຊົບຫິນປະມານຊ່ນໃດຄືຫນໍານັ້ນຈ້ະໂອໃຫ້ໄປຊົບຫິນນັ້ນມີສະດາຍກາຍສຶກສາອັດຈ້ະໃຫ້ເຈິງເຖີນເນາະໂຕເຈິງເຖີຄໍາພັງຫິນດາສາອີ່ດາສາເຈິງ ดาซายิงบ้านจํานวนวิเชียนั้นให้ยิงอาจสนองจําเยิงจําจดโดนะบ่ยิงมีจํานวนยิงต้องยิงตะเถอไอก็บ้านนี่ຫມួយจังยิงพร้อมฝั่งนี้ยิงละโตยแล้วຫມួយចង់ចូលរៀនវិញចឹងណាអញ្ចឹងពូនឹងជួយណាបាទប្រើចឹងបាទពុកម៉ែបងប្អូនបាទដល់តាក្មួយគាត់ជាក្មួយនំព្រាពុកម្ដាយបាទ ដោយមានលក្ខណៈម្ដាយដើម្បីគ្រប់គ្រងគាត់ដើម្បីបានរៀនសូត្របន្តហើយគាត់មានជីវភាពខ្វះខាតក្នុងការរៀនលើជាមួយដូនដែលគាត់អាចទៅលើការរើអាចារ្យរបស់បងប្អូនគាត់ដកដើម្បីចិញ្ចឹមជីវភាពហើយក្មួយប្រុសគាត់មានថាវិការក្នុងការចូលរៀនបន្តបាទហើយអ្វីដែលខ្ញុំលើនេះគឺ ខ្ញុំមានភាពរំភើបបាទរំភើបគឺថាខ្ញុំនិយាយចង់ចេញដោយសារប្តីអាណិតបាទបាទចុះប៉ុន្តែខ្ញុំជួយបន្តទៀតបាទបន្តគួរបន្តបាទអញ្ចឹងពុកម៉ែបងប្អូនហើយសម្រាប់ពួកខ្ញុំមានពាក្យពេចន៍ណាដែលនិយាយមិនតាក់ទងនិយាយមិនខុសឲ្យសូមពុកម៉ែបងប្អូននិងសរសៃផងហើយការជួយមករបស់ខ្ញុំបាទទៅដល់លោកយាយទៅដល់លោកប្រុស บ่จังอ่ะขโมยเพราะจ้องหินติดจังไงบ่จังบ่ซั่นอยู่ปู่ติ้งกะอ้าวติ้งบิ๊กติ้งตะเผาเอาโจหินมิ้งโจตาโจหินน่ะที่ประมาณน่ะ3ใบน่ะที่ใบได้นะสมครูสมครูนี่นะบ่ให้สลาเลิกเลิกเลิกสลาหินนั้นก็เลิกจักนี้ดอกวัดโตไปเลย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 ไ
chúng là vậy là vậy thời gian cứ thấy bách bách ta ta áo cái con nông phẩm đang cho ta cái cây tiền này đấy bà chúng là không mang con nhưng mà là chui chui mới pro ở bàn châu liên vinh bà bạc nông lúc bà hai giờ hôm ai giờ đọ thẳng ca sọc vào tiền riêng ai tinh thịt con bà bà tinh thịt con là bây giờ dùng một chú là mua pro là bây giờ bàn vừa làm lá tới liên vinh bà châu liên vinh hay là tổng điểm kẹt lên tên tiết bà đã xa từng ốc nếp bàn sẽ đạp ở vụt nâng sụp hiệp riêng rõ bò rồi nê nâu sẽ cất đầy lấy lọc chuối tới đó là lục dây ngô sọc hai hay nó có nông cả nạn đi phong đá tiếng đó đòi xa liên khlang bếc hay về trâu miền sầm lên bạc bò tới đó là nông video đòi xa sang cả xoay cứ sầm lên liên lưu sâu khlang mẹn tên hay chân bàn mẹn ai đã nơi sầm lên đàm bán hay khi nhóm nị dây chia review một quýnh đàm bay chạy chun đạo đạo bằng phổ là chi tu sửa cái chun trong trang sau bảo chun đồng ó công phong tại tam đàn ở tiệt sơn a channel bọc nhom dự kỳ kê share này ở bàn chi đẹp chi đầm nắng thá nơi khăn ông pe ni phong đá công phong tại xa xúa còn tại đời cắt từ đời tự liên rồng khan khăn ở từ lưu sầm lên nằm ở rồng khan tiếp đại nơi sầm lên đàm hay nằm nhom nâng rai rập chạy chun đã đo lòng bóng phá ôn chương tu sản là bạn đang ở tầng đấy hay xôm ọc con đã bóng hoàn liếu nâng bóng hướng liêm để nó xoá thạ bị ca chùm nôn phụng phân mớn hay là vốt bàn chun quạt chia bản đỏ xoan phụ ấy ca thua đầm ná một đo tí ní mần mèn
cô đau một chuỗi đó lục dây sọc ngô tế cứ cô đá cứ một thơ bỏ bò một cái tết nó đầm bay chạy chun tự đó là chà chà bàn chỉ nâng tay giật tiên thơ tiên tự đó bộ quát ở bàn bò đi phô hay bàn chùm ai nâng sức đầy trái khliên nâng chùm nóng nông cả nạ hai đời xa là vụt bàn chụp quát nơi tạm phlâu đôi chìa bàn bò là nế một hàng đàm hái cô tam quạt mà đọc tiếc quạt này nè thằng ọc này khuyên thập tiếc quạt bạc bài khôi khát lịch thu thuyền trả nà hay vì mơ tơ khuyên thập là hông rồi chẳng chạy chẳng chào chạy nó còn cao khuyên thập hông hay càng lơ nóng của lịch đây của bọn nhầm sát ta có tha mình đăng ta thua chẳng mấy thế bảo vệ lịch hà ấy nà nên ngay cả nắng quạt dây trái nhóm dù pro mà lợi dương trời thua dạng mấy bộ viên lịch hai bộ viên lịch hai của lịch nâng ngay tới tam để dương ai miền sử mặt được hiệp rùa nâu nâng thua bàn tới bà ná cứ bà nâng xong là môn sử mặt được hiệp nâng mục độ bò bò dương rùa nâu cứ bà ná bà nâng tới ná bò dương chọn bàn khlăng chuyện nâng của vi ọt bàn đá hay quạt ní sầm nàng là ó chứ ná đòi xa quạt bàn chuột nâng ra vuốt nâng sụp hiệp phụ tạ nâng phụ vuốt nâng hay chẳng tới cả từ bom nòm dụ nơi chùm nuôi khla khla để nơi xo từ chuột đọc quạt thì nhé cho lại về bật tự chịu với phụ hỏi xong lên liền này và trai nâng sang cả sấy cứ về lưu mình tên mình chào chạy nè chạy chết nâng chê ha bật là cái chuyện phụ thlong với đời xa dùng nước thống dừng ai trọng bàn hay vì ổn ấy qua đó thì mình chọn mấy tiền đó mình phụ mạng phần này hay khi nhóm nâng chuối quát nâng ca tinh con hay nâng sập liệm bẹp xênh xênh vì nẹ phụ ổn thay được bọc nhóm cứ nâng dến cứ khi nhóm mình nâng phụn khi nhóm hay ở bàn khám mấy nước bàn chỗ tờ riêng đội đàm vinh hay nâng xoay rộng nâng sponsor xênh xênh rạp chuối khám mấy nước cao chỉ dụ vừa theo sắc xa ở dạy bê dụ nông mặc khai phây xàm sắp hạt sắp ấy có tạm sự thiết chứ lạc là hãy chẳng có xôn bóng phổ ôn ở ốc nì tạm đàn tu sở nà nà xài video chìa bằng tổ hợp tiết đại chuối giữa đó khám mê nô bạn bạn nè chìa xài nở video khá khá đại gồm bông tại phliêng khlăng mềm tên hay là vô cổ bìa cổ bà xạ thằng ở đó khá chlong tụp đò phong chlong cắt nè phliêng phong nâng chi mô tô tự đòi lũng bạ lũng bánh đang bay tơ chìa lược tì pi nâng dọc ẩm nào yếu bọc nhóm và đồn tên phía rì yếu bọc nhóm có ốc cun tự đo và phun xâm lanh yếu bọc nhóm này gọt miên chất lõ nhóm có xạ xua quạt tớ gọt có chuối mở rôi đô la hay bốn thái nhóm có mở rôi đô la thế hẳn nếu việc xảy ra lưu bộ phun nhóm đáy bộ dương trâu sọp nế nè ta mình sọp nế có dương của bật tớ lũng bạ nâng cả rô nâu hay có nhóm phía nhà tớ chịu bằng toàn chẳng tớ hay có chuối đo ra vốt mà phây đô la hay nâng chuối tớ đo sụp hiệp mà phây đô la nó vì ớt bà man ấy thế nó bà nâng hay kênh miền phiệp lũng bạ nâng cả lạ bong phê bà lìa nâng bà có một lạ bò rô xì chăng đáy hay nhóm chuối ban mình tạch mình tuôi hay sọc thạ với ca tạch ớt nó tớ ban chùm nôn rồi học sắp ấy còn tại tình con tình em xinh xinh hay vì tớ ô chìa bằng tớ bằng tớ bằng tớ xôm bong phá ôn tạch ớt nè nó ngay tôi sử dụng nó sai vì tớ ô bằng tớ đảm bay tình thẩm liệm mà bẹ con hay nâng nôm khám mây tớ cho chú mua tớ riêng tớ ai nử dụ sử dụng là tớ ai sử dụng nó chẳng đó thì mình chọc cơ xôm bong phá ôn nó ớt nè tôi sử dụng nó vẹn bằng tớ hay bong phá ôn mình thực chất thà chọn chui quan trở và xuống chui cho subscribe mà nè mồi phong hay nâng sở nhà cần đăng phong hay bong ôn tặng ốc nè bà miền thạ với ca cái đây mình miền thạ với ca cái đây có xôm trầy o nâng ấy nâu dược nâu bôn của sol tặng ốc nè đây tất cả màu bị tất chất ở nâng ở xô chứ là nâng đăng tục thủ rẹ chui đọc xâm ra là tục thủ rẹ đọc vụ quát ở bàn thu xa ra khá khá mà bọn phá ôn tặng ốc nếu còn phung tại tu sở ná dô lạ thà ní chia sức đầy lõ có xô bọn phá ôn tặng ốc nếu xôn trí ọ ạ nà mô tình ní miền này thà
trị ở tám nè với để cùng phụ dương cùng phong thuế pia tây tạ cao đấy nông bạch cho bọn là cao đấy à na cột tạ cao đây cùng phong tại nâng cao làng đấy có số mọi trị ở dọc là cao chẳng bay nên chừng này để dịch đây là o hay có số mọi ban dịch đây sọc cho nó cao sẽ bay nông chết cùng nó là o hay nâng bàn rộp si cột một là bo thì chừng ra cao chừng này che đăng bật bị sao cùng ai miền nâng rô kia biệt biên thật đó bóng phôn đang kia sắp rõ nông tê tu xuân này kia chôn đằng ốc này chẳng nhầm bát mai gồm mốc mốc thêm ớt có xô chùm riêp lia bóng phôn miền phần màn phần này nâng vâng trở lọc chụp bóng phôn xa chìa thầm mây tiết nơi xài video chìa bần tò bát chẳng nhầm bát có xôn chùm riêp lia bát sọc sạch bài thằng ốc này bát á.